Whaasalalaunga o le talanoanga a le ainga sa Tuliatu i le Itupaepae o Suli o Salesa e Faletagaloa Safune. Nei tō oa solo iane lo paepae leisa moa awala u whaasausaunga e pei o le whetalainga i le tamaitai o sina le te wila na i le ana ma le taafi whaanana tama. Ai o le ama manu pea ia i ataata na filia i le whasa. E pei o le whaaseenga nei fale moa e tua i ana lenga a wau mamalu ma pa ia whausungata a wai whaingata oe sa moa o le au mamala. O le awha e te tau mai manua se ia pa ia le ala taua. O pa ia a wale a whiwhi o tama ma o lātou ainga fōi ma o lātou tama. Le usonga tū mua mapule i tū au ma la taua, ainga i le tai ma le wa au whono ti, tū lou. E whapaia tu fōi le wha wafonga tāpua i mai o le talanga sā o le ainga o sā le vi. O i la tau olo tu i le langi mano manu a wase manuia mō sā moa. Tu lou na lava. Ai o le asu i tonu ia le mata o le neu ma whailo le lupe mua o seunga. A wale wha moe o le nei ainga. O lea e wala au ma le wha aloalo tuai le pa ia o Suli ma feoi o Tuliatu Salesa. E Faletagaloa Safune e whapea. O le a whaia le tātou Talanoaga i le asa tolu sulutasia i ulai lua whelua sfuruono e Faletagaloa Safune i le tūlai se fulutasi i le tai ao i le mota o Tuliatu i o sefa. O le aunga ma le wha moe o le nei Talanoaga se isa ili ni nofo a wa ua tupu maola le ainga. E te talo atuai le pa ia ma Suli o lo tātou ainga lo alala ma papa au i Samoa nei mātunu e mamao. E na ia awhiwhia mai ma tala mai a ao, tātou whailoa i ma whaasoa a wale wha moe o lo tātou a inga. O le a le a vea lo le au ai mai e tolo ai se whinangalo o le a au tasi ai lo tātou a inga. Tālo sia i le alofa ma le anga le lei o le alii, e a momori e tuailo o tau soifua ma so mātou uola, tātou whailoa iai i le aso ua fuafuaina. Whaia ma le whaanoano lava, sainia, Tuliatu siaki, Tuliatu Iosefa, Tuliatu mamaioa, o matai o lo tausia le ainga i Faletagaloa Safune.